Anda ma tellam, azul, mselxir merra fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer uɣmis s tmaziɣt n tmeddit-agi. Di tazwara, aneɣlaf amezwaru Ḥmed Uyeḥya, u deg ubdil n uselway n tegduda Mass Ɛebdelaziz Bouteflika, ad yeḥḍer azekka di Palermo di Ṭṭelyan di temlilit tagraɣlant ara d-yilin beddemma ɣef Libya. Aneɣlaf amezwaru ad dduklen netta lakked uneɣlaf n lumuṛ n berra Ɛebdelqader Messaɛd. Aneɣlaf amezwaru Ḥmed Uyeḥya yemmuger ass-agi nayeb n uselway n tiddukla n Luṛupa, Federica Mogherini, i d-yusan ɣer tmurt-nneɣ i wakken ad teḥḍer tadwilt tis snat n ccwar gar Lezzayer lakked tiddukla n Luṛupa. Timlilit iḥḍer-itt uneɣlaf n lumuṛ n berra Ɛebdelqader Messaɛd. Aselway n Useqqamu n Lumma Ɛebdelqader Ben Ṣaleḥ yemmuger nayeb n uselway n lparluman n Lalman, Albonestand Claudia Roth. Timlilit tella d tagnit i lemcawra ɣef lemɛawna gar lparluman n snat n tmura, am wakken i mcawaren daɣen ɣef temsal nniḍen am yinig mebla lekwaɣeḍ, leǧrima, lakked liḥala n laman di tama n Ssaḥel, lakked tmura n Lmeɣreb. Wir hatten ein sehr intensives Ddeqs isentalen ɣef ay yezzi umeslay gar snat n tmura yettuneḥsaben d timdukal, u nemtafaq akken ad nexdem afus deg ufus i wakken ad nebnu assaɣen iǧehden gar yigduden n umaḍal i yettidiren ddeqs n cceddat, imi tamurt n Lezzayer tezga-d di tama yesɛan azal meqqren, maca tama-ya ur terkid ara, u tettidir ddeqs n wuguren d cceddat. U Lezzayer tezmer ad telɛeb ddur s wazal-is deg ureṣṣi n laman d talwit di tama-ya. Akka ubdan ass-agi di Lezzayer lecɣal n tedwilt tis snat n ccwar gar Lezzayer lakked tiddukla n Luṛupa. Timlilit tella-d s lmendad n uneɣlaf n lumuṛ n berra Ɛebdelqader Messaɛd lakked nnayeb n uselway n tiddukla n Luṛupa Federica Mogherini. Ameslay yezzi ɣef lemɛawna gar Lezzayer lakked tiddukla n Luṛupa d ccwar yettkemmilen ilmend n ureṣṣi n laman lakked talwit di tmura-agi. Ce dialogue, nous le voyons comme une plus-value qualitative au renforcement de la dynamique globale de coopération qui anime et distingue nos relations dans différents domaines. Sa souplesse et sa régularité sont à cet égard des caractéristiques importantes qu'il convient, et vous en convenez avec moi, à promouvoir. Comme avec les autres partenaires, et plus encore avec l'Union européenne, en raison de son poids politique et économique au niveau régional et mondial, nous fondons ce dialogue sur des principes que nous pensons sont à même de contribuer à la promotion du bon voisinage, de l'équilibre des intérêts, de la non-ingérence dans les affaires des autres États, du dialogue et des voies pacifiques pour le règlement des crises et conflits, du rejet des interventions militaires étrangères en violation avec le droit international, du respect de la souveraineté, de l'unité, de l'intégrité territoriale, de la cohésion nationale des États, de l'appropriation du processus de règlement des crises et conflits par les protagonistes eux-mêmes, sans ingérence ni interférence étrangère, et enfin, de l'indispensable équidistance par rapport à ces mêmes protagonistes. Comme avec les autres partenaires aussi, nous attendons de ce dialogue une meilleure compréhension réciproque, une lecture correcte de nos préoccupations respectives, ainsi qu'une conjonction des efforts et des actions en faveur de la paix, de la sécurité et de la stabilité là où elles sont rompues ou menacées dans notre voisinage commun comme au niveau global. Les défis dans notre voisinage commun font de l'Algérie et de l'Union européenne deux partenaires privilégiés sur les questions de sécurité. Je salue le rôle de l'Algérie dans la résolution des crises régionales et sa disposition à coopérer avec nous, avec l'Union européenne et aussi dans le contexte de multilatéralisme, dans ces questions d'intérêt commun. Je pense que ça va être une opportunité excellente pour discuter de comment développer davantage une coopération régionale et une coopération entre Algérie et Europe pour faire face au terrorisme, au crime organisé, y compris celui qui est responsable pour tout genre de trafic, y compris le trafic des migrants. Tarbaɛt yettukelfen s usefɛel n lmitaq n talwit lakked lemṣalḥa taɣelnawt di Mali terza-d ass-a ɣer Lezzayer, u di tazwara mlalen lakk d umaray amatu n lwilaya n Lezzayer Muḥemmed Ben Ɛumar, i sen-d-iqeddmen yiwen n ṛṛabul ɣef lemṣalḥa taɣelnawt lakked wamek i d-telḥa di Lezzayer, u yemmeslay-asen-d daɣenni ɣef wamek i d-tella lxedma n tseqqamut-nni yettukelfen s zzmam-agi di tmurt-nneɣ. Nous avons eu droit à une présentation. Nesneɛt-d amek ad yili uṭebbaq n lufaq deg wannar, u nertaḥ aṭas ɣef wayen yakk yettwaxedmen. Am urafaq n wid i tḥuza taluft, labeɛda tilawin, wamek ad yili tuɣalin-nsent di tmetti lakked uḥric n tnefsit. Ayaki d tiktiwin aɣ-iɛiwnen ula d nekni di lxedma-nneɣ di tmurt n Mali. Je crois que ce sont là des informations qui nous seront très utiles nous-mêmes dans notre travail au Mali. وأعطيناهم كل المعلومات. Nmudd-asen yakk isallen d tiktiwin lakked ubrid n lxedma, leqwanen lakked leqdic n tseqqamut i d-ilhan s lumuṛ-agi. Am akken nehder aṭas ɣef lqanun lakked uḥric n tnefsit d tmetti i ɣ-iǧǧan nnuda deg-s aṭas. Wayen i yeǧǧan timetti tazzayrit ad teddu deg ubrid-agi. في هذه العملية. Nnwab n tejmaɛt taɣelnawt APN kemmlen ass-agi isteqsiyen ɣef usenfar n lqanun n tedrimt 2019 i d-iqeddem iḍelli uneɣlaf n tedrimt Ɛebderreḥman Rawya. Tadwilt n wass-agi yella-as-d lmendad uselway n l'APN Muɛad Bucareb, u ḥeḍren-tt waṭas n iɛeggalen n lḥukuma, gar-asen aneɣlaf yettukelfen s wassaɣen lakked lparluman Meḥǧub Bedda. Nnwab steqsan ass-agi ɣef tedrimt yettuxeṣṣen i lemɛawna n twaculin, am akken i kemmlen daɣen isteqsiyen ɣef isenfaren imeqqranen n unegmu i yebdan, ma yella ad tili tedrimt i swayes ara kemmlen. Deg ubrid n ibeddi deg udem n rrebrab lakked leǧrima, lɛesker n tmurt skeflen-d iḍelli di Blida lakked Ɛin Ddefla yiwen wemkan anida tteffren irebraben, ufan deg-s tlata n lbumbat, u ma yella di Tinduf, ufan-d leslaḥ lakked waṭas n lmuna, u nnig n 64 ikilugramen n lkif. Di Tamanrasset, Burj Baǧi Muxtar lakked In Gezzam, lɛesker ṭṭfen-d 10 n yimdanen i yettnadin ddheb, ufan ɣer ɣur-sen aṭas n lḥerǧ i sexdamen i waya. Ugar yimdanen-agi, kra deg-sen d iberraniyen. Si tama nniḍen, srabes n ijadarmiyen ṭṭfen-d tlata imetjaren yeznuzun lehyuf neɣ la drogue di Nnɛama, lakked daɣen di Ɛin Ṣaleḥ. Ma yella d iɛessasen n lecḍuḍ, nitni ḥebsen-d 46 n yimdanen di Wehran lakked Ṭṭerf i iteddun i wakken ad ffɣen si lebḥer. Di taggara n uɣmis-agi nruḥ ɣer Tizi Wezzu, anida i yettunefk tameddit-agi warraz n uselway n tigduda i temdint zeddigen. Dɣa arraz-agi yettunefk i setta n tɣiwanin di Tizi Wezzu. Tigad-agi ara d-bedreɣ: Tizi Ɣennif, taɣiwant n Yifiɣa, taɣiwant n Tizi Raced, taɣiwant n Iɛekkuren, lakk tɣiwant n Iɛeẓẓugen. وحنا استلهمنا من فخامة السيد رئيس الجمهورية الجائزة اللي أسسها، وحنا رايحين نبادروا باش نخلقوا لجنة اللي راح تختار لنا منا ل5 جوان إن شاء الله، باش يعني أحسن مدينة على مستوى ولاية تيزي وزو. Taggara n uɣmis-agi, tanemmirt i kunwi merra i d-yeqqimen yid-neɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit.